Dempetan dalam selampe, Bang. Siapa tuh, Bang, di samping? Calon besan sampai, Bang. Oh, calon besan baru Iya, Bang. sampai. Rumah gedongan, rumah Belanda, Bang. Pagarnya kawat, tiangnya besi. Gua kagak mau tahu nih, Bang. Rombongan dari mana mau ke mana? Kalau lewat kudu permisi. Oh, perlu permisi, Bang, ya. Sebelum saya mohon maaf kalau saya bawa rombongan segini banyak datang ke kampung Abang belum sempat permisi, Bang. Tapi sebelumnya saya ucapin, Bang, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari mana, Bang, ente? Dari jauh, Bang. Mau ke mana? Ya, mau lewat sini, mau ke rumah besan. Oh, mau ke rumah besan. Iya. Jambu klutuk dari pasar Minggu, Bang. Warnanya merah udah pasti mateng. Mata yang ngantuk lama menunggu, kirain ente sama rombongan nggak jadi datang. Eh, abang kan kita udah janjian, Bang. Bisa nggak jadi datang. Bang, beli paya pilih yang mateng. Paya muda pada dijemur. Kalau ayah mau rombongan ini hari nggak jadi datang, di Bang Jelani bisa nyebur sumur, Bang. Oh, nyebur sumur. Emang masih ada sumur? Ada di pojokan. Hah? Ada di pojokan. Sepikul kelapa muda, Bang, beli lemari tutupin kain. Nah, lo datang kemari emangnya mau ngapain? Oh, emang abang nggak tahu, Bang? Ya gua nanya doang, sombong amat lu. Bang, paya mateng beli borongan, bawa ke kota buat gegawan. Ayah datang sama rombongan, mau minta anak perawan yang ada di dalam, Bang. Oh, mau minta anak perawan. Yang mana nih, Bang, nih? Perawan yang mana, Bang? Yang cakep. Lah, yang cakep. Iya. Emang banyak sini yang cakep? Lah, nenek-nenek juga cakep sini mah. Loh, Hah? siapa Bang Jelani namanya? Neng Marlina. Eh, Neng Marlina. Oh, Neng Marlina. Pokoknya udah tahu deh. Lah, emang dia si paling denok, paling demplon. Tahu aja Bang Jelani ya. Emang ente mau minta gitu-gitu aja, Bang? Hah? Emang tuh ponakan aneh combro, lontong yang bisa ente minta gitu-gitu aja, Bang? Burung nuri terbang kawan, terbang tinggi, susah ditangkap. Nah, ente datang kemari mau minta anak perawan. Emang di kampung ente gak ada yang cakep no sono? Ya, elah. Bisa bener ngomongnya, itu cakep-cakep banget tuh, Bang, kalau mau. Ya lu mintanya kemari. Bang, burung nuri jangan ditangkep, biar bernyanyi di atas dahan. Di kampung saya sono bukan nggak ada yang cakep, nih Bang Jelani udah nggak tahan. Wah, udah gak tahan. Udah kenceng banget gitu. Dari jam 3 pagi udah mandi nih, Bang. Oh, mateng-mateng rambutan ciplat, Bang. Ada juga tuh rambutan nyonye. Kayaknya lu datang udah telat, tuh perawan di dalam udah ada yang punya. Eh, buset. Salah janur kali, Bang. Salah janur kali lo. Jalan. Beneran nih udah ada yang punya nih. Lah udah ada yang punya. Bang Jelani gimana? Terus Lu aja? nggak mau nanya yang punya siapa? Enggak, ntar dulu, tanya dia dulu mau terus apa enggak. Terus. Hah? Oh, terus. Bang, kerucut kuburan Cina, kuburan Islam, ayah yang ngajiin. Ayah nggak takut perawan di dalam ada yang punya, diem-diem Bang Jelani tetap mau jadiin, Bang. Lu mau jadinya diem-diem? Iya, nah lu kan nggak boleh sama lu. Lu gua kagak kasih kalau diem-diem mah. Ya terang-terangan dah. Lah. Bang, kuburan Islam memang lo yang ngajiin, Bang, batang kelapa tuh banyak seratnya. Kalau emang lo pengen jadiin, lah kudu ada syaratnya, Bang. Aduh, ribet amat sih, Bang. Syarat, Bang, penting, Bang. Zaman sekarang mah, kemarin aja presiden nggak jadi gara-gara syaratnya kurang. Oh. Bang Jelani pakai syarat berani? Tanggung jawab ya. Saya cuma ngomong doang nih. Oh. Pakai syarat, Bang. Lah, iya. Bang, salah urat bukan kepelintir. Nggak usah diurut, cukup ayo usapin. Soal syarat abang nggak usah khawatir, semua Bang Jelani udah siapin. Semuanya. Semua, Bang. Mana gua pengen lihat? Apaan maunya? Roti yang begini-begini ada? Yang begini aja ada. Hah? Yang begini aja ada. Jadi lu pengen tahu syaratnya, Bang? Bang, pohon kelapa banyak seratnya. Ambil nanas, ayo belain. Kalau emang ada syaratnya, jangankan mobil Monas saya bawain, Bang. Oh, kan? Kalau ngomong sebakul, sendok nggak ada piring. Gimana dopongnya, Bang? Ya ilah. Kita main ke sana Mandan Merdeka. Aduh. Oh, jadi lo pengen tahu syaratnya? Iya, Bang. Kalau pengen kayak gitu, Bang, gua kasih syarat yang rada beratan nih. Ya, jangan, Bang. Hah? Kasihan. Nih, Bang, syaratnya, Bang. Ya. Beli coklat di pasar Keranji itu, Bang. Bawanya kudu dipikul. Nah, kira-kira tuan muda lu sanggup kagak tuh? Hah? Beli coklat Di pasar Keranji, bawanya kudu dipikul. Kalau pikulannya nggak ada, Hah? Ya, lagian bukan begitu bang maksudnya. Apa tuan muda lu udah bisa sholat tuh, udah bisa ngaji. Tuh yang ketiga tuh bang. Kira-kira main pukul dia bisa kagak? Oh, tiga syaratnya bang. Nah. Sholat, ngaji, main pukul. Nah, Apa salah bang tahu bang nih bang. Nih bang jalanin nih bang dari kecil. Yang namanya sholat, yang namanya ngaji. Kalau pulang lewat masjid bang. Lewat. Ya bang tahu dah kalau hari-harinya pulang lewat masjid. Ya udah kalau yang itu dua gua berani dah, yakin gua. Yang namanya main pukul. Nah. Bang punya tanah ditanamin sawi, badan basah habis mencangkul. Nggak sempurna bang aku Betawi kalau nggak bisa main pukul. Oh, bisa berarti. Insya Allah bang kalau cuma tiga sih. Benar bisa. Insya Allah bisa. Ih, sama sih. Pukulan bukan sembarang pukulan bang, sekali pukul mati atu-atu. Aneh di sini bukan ngerasa jagoan, aneh cuma yang ngejagain palang pintu. Ada palang pintunya bang. Nah, rumah gedong atapnya bilik lu cabutin tuh semua paku-pakunya. Mendingan rombongan lu bawa balik bang, sebelum lu dobrak palang pintunya. Jadi mesti dobrak palang pintu bang. Baik. Bang rumah gedongan atapnya bilik, alang-alang numbuh di sawah. Daripada rombongan yang bawa balik, nggak pulang tanpa nyawa bang. Kayak zaman company lu nyawa taruhin. Udah terlanjur nih bang masalahnya bang. Bener lu mau taruhin tuh nyawa lo. Iseng doang bang. Udah lomping dari Tangerang kedipin mata cari menantu. Lu pasang kuping biar terang. Kalahin dulu jawara gue satu persatu. Iya. Lah, mana coba gue lihat jawara lu? Bang lihat bintang berawan-awan, ayah hitung 1001. Berapa banyak abang punya jagoan, ayah jatuh satu persatu. Ya, nantangin banget lu bang. Mana gue pengen jagoan lu? Yang mana? Bocah yang Lah yang kayak gini. Kencing juga belum lurus. Enak aja. Hah? Tapi udah sunat bang. Udah sunat lu? Udah lah. Nih, kasih coba gue pengen lihat, mana gue pengen lihat. Hah? Kasih dong bro. Ya. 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 Udah jangan semuanya dikasih lu, udah dicontek. Ih, Berani lo? Ya, kasih kendang dong ah. Gimana sih ah? pelit Hah? banget gendangnya. Lu berani? Berani bang. Coba lu kasih pantun. Bang di sini kentang, di sono kentang bang. Kentang sepikul jatuh berantakan. Sebenarnya nggak nantang bang, tapi kalau nantang apa boleh silahkan. Tantang melintang di atas langit bermintang. Di kiri, di kanan masih tetap bertulang. Lu kalau ngomong jangan asal nantang, ntar lu gue tendang jatuh celentang. Tutup warnanya hitam. Jangan bayaran lama beli penghapus. Gua nggak takut lu tukang dantem, ntar lama-lama gua bikin mampus. Lu ngomong kayak masih kelibet lu. Sono gardu sini gardu, pukul tong-tong baca cermeh. Nah sekarang kita beradu biar ditonton rame-rame. Di sini koyok, di sono koyok lah, ayo. Kalau kalah gua ngajak pulang lu. Jalan kaki lu pulang lu. Jangan sampai kalah lo. Nggak kena tadi. Yang gua belain. Ah, injek palanya. Kecil-kecil belagu banget lo. Gue jitak juga pala lo. Udah bang, boleh masuk bang. Lu lah belum kalah jagoan gue nggak tetep itu. Siap lu. Siap. Ya, elah bang. Orang nahan mandi aja belum. Udah, sian tong. Gua bantuin. Ya. Gua kan ngomong nggak berantem. Ya bang, masih ada lagi kagak bang? Bang, itu kan sampel. Oh, contohnya kayak gitu. Oh, itu. Gua mana ngotot banget mau masuk dia. Gua, udah. Pasal mah dikit aja, kalau nggak masalah. Oh, gitu. Bang pergi menjala ke situ gunung, pergi bersama juragan kain. Satu kali gua nggak bingung lo masih banyak jagoan gua yang lain. Gua, lo bener juga ya. Yang mana coba gua lihat? Ayo cepetan turun. Hah? Eh, Yang kayak gini? Ya. Kali Bata dulunya angker bang. Sekarang udah jadi tempat pemancingan. Kalau bawa joran keker, jangan yang kayak gini kembuk kayak orang cacingan. Iya. Cacingan yang bawaan lahir. Berani lo? Berani lo lawan toh. Doang. Nah. Jangan sampai kalah lo. Biar dia balik lagi ke sono. Nah, ya. Ya elah bang. Ah, sini udah, nyerah aja dah lu. Bang, makan soto di atas meja, tambah buntil jadi 5.000. Dia jatuh langsung aja, masa kalah sama pentil jambu? Barangan. Pukul kenong pakai uliran bang, jalan licin kelindes kereta. Kalau ngomong pakai pikiran, jangan sampai batu cincin nyelip di mata. Ayo. Lawan lagi. Biar kantap pentil jambu lo. Lah, saya kata begitu. Kalau sampai bang jalan pulang lo. Udah. Ya, lu bacot doang lu gede. Ya, bacot doang lu. Gede banget badannya. Ya. Minta tambahin kalau menang. Ya, tadi DP-nya juga udah dikasih. Yang kemarin aja belum dikembaliin. Lah, ngapa? Lalu kalah, nggak masuk. Lah, gua juga masih banyak. Nah, nih. Nah, Perdi, Bang. Hah? Bang, Jomblo. kepiting menjepit kerang-kerang ada di lubang batu, Bang. Lu pasang kuping biar terang. Nih, Perdi. Capung terbang ke awan. Lu kata gua takut, temen sekampung masih gua lawan. Mana coba bang? Mana coba gue lihat? Bang. Gitu. Ya orang hitam begini jelek banget. Hah? Jangan asal ngomong lu. Hah? Ini jawara lo? Iya bang. Ya, ngomong lo yang benar. Bang, burung cawan muter-muter lihat bangkai di atas kali. Perawan mana nggak gemeter lihat jagoan kok ganteng sekali. Lawan datang, lawan. Ya, jangan sampai kalah. Pasti menang. Tonjok Pak, tonjok aja kalau lagi meleng. Jangan sampai kalah lo. Ya lu bang, biar ganteng bang. Nah, sini gua kasih tauin. Kalau dia lagi meleng ke sono, lu tonjok. Mau denger, Bang. Nah. Bang, ya, elah, Bang. Ya. Cabut, cabut. Kecewa gua, Bang. Jagoan lu nggak ada papanya. Masih ada lagi kagak? Bang, masih ada satu. Lah. Kalau ini kalah, gua keroyok. Yang keroyokan. Lah, Lah ya biarin, gua juga kagak takut. kan lu nggak ada orang ini. Lah, kalau yang kayak gini sih, Bang, gua kasih ya anak cebong. Cebong. Ya. Lu berani? Berani Bang, Hah? ini nggak ada yang gantengan dikit. Ya elah, Bang. Bang, baju gua warnanya hitam nih, Bang. Nggak muat, gua paksain. Sebenarnya gua benci sama orang berantem, tapi apa yang boleh buat kalau lu yang nantangin? Lawan toh. Bohong-bohongan aja. Hah? Bohong-bohongan lu galak banget kecil-kecil. Tadi tawon lu makan berapa? Buset deh. Pelan-pelan aja. Ntar kalau tenaganya habis, biarin. Golok, golok, belah, belah. Oh, pakai golok. Hah? Baca bismillah dulu. Ya udah. Bang, Hah? Apa? nggak boleh begitu bang, curang namanya. Dah, kalau jimat lu kagak bawa mendingan lu pulang. Kalau masih berdarah-darah lu balik. Lah. Oh gitu. Bang, tembolok dari Manjangan. Belinya di pasar Kuitang. Daripada tuh golok lu buat pajangan, mendingan lu jual buat bayar utang. Wah, elah, gua gak punya utang. Nah, itu Bang, tembolok dari Bang Mamat, Bang, belinya di kampung Ranggan. Ini golok-golok keramat, Bang, sekali bacok lu masuk kuburan. Bacok biar dia masuk kuburan. Siapa itu tukang gali? Lu kasih gimana sih? Gimana lu jatuhin masih sanggup gak lu? Sanggup lah. Tarik sama 3 kali. Nah, lawan. Bang, Ah. udah dipegang. Nah, ya belum nih. Udah gua. Apa? Lawan, baik, dah. Tuh, gua kompresin. Udah, lawan terus. Nah. Sanggup kagak tuh? Ya, pucat begitu Bang, deg-degan lagi malahan. Tapi kan endingnya menang, Bang. Bang belum tentu. Hmm? Bener, lu kalah. Kagak lah. Kagak kan? Nah, tuh, kagak mau kalah ya Bang. Gua kasih tawon 3 tadi. Ah, bohong aja lu. Bantuin, Cek. Lah, perjanjian tadi gua ngomong doang. Lah, gimana sih lu? Wah. Bener lu kalah udah. Udah nyerah. Wah, ada lagi, cari satu lagi. Nggak, Bang, nggak ada, Bang, nggak ada, nggak ada. Nggak ada, Bang. Bang, Lu kalian turun. ya kagak, gua lu galak amat lu tadi kagak galak. Sekarang udah mau habis aja lu galak. Bang, semua syarat kayaknya udah kepenuhan, Bang. Jagoan aneh yang kecil, yang gede, sampai yang kayak itu tuh, Bang, kalah juga, Bang. Ah, gitu. Sama yang belum mandi kalah juga, Bang. Hah? Jadi gimana, Bang? Bang, Ah. mangga bukan sembarang mangga, Bang. Mangga satu tolong petikin. Aneh bangga bukan sembarang bang, Bang. Emang mantu yang kayak gini yang anak harap-harapin. Oh, alhamdulillah. Panggilan kita sudah diterima dengan senang hati. Karena jagoannya semua kita udah rubuhin, semua syarat kita udah penuhin. Tapi sebelum masuk, pesan sedikit Bang Jailani. Kue putu, putu mayang, putu atuk tolong ambilin. Kalau Bang Jailani mau jadi mantu-mantu yang disayang, 5 waktu jangan ditinggalin. Kelapa muda dalam keranjang, mau dibawa terasa berat. Kita doakan tuan muda berjodoh panjang dari dunia sampai akhirat. Kue lepet rasanya enak, makannya pagi buat sarapan. Kita doakan biar cepat dapat anak yang berbakti di masa depan. Burung pelatuk, burung cendrawasih, rombongan ayah masuk mohon permisi. Ayo Bang, silakan. Ola alba.